¿Alguna vez te has preguntado cuáles son los animales más pesados del mundo? Prepárate para conocer a estos titanes de la naturaleza ahora mismo. El animal más pesado es la ballena azul. Puede llegar a pesar 200 toneladas. Pesa más que 28 elefantes juntos. Impresionante, ¿verdad? El elefante africano es el animal terrestre más pesado. Puede pesar hasta 12 toneladas, casi lo mismo que 2 autobuses escolares. El cocodrilo de agua salada puede llegar a pesar 1 tonelada. Imagina encontrarte con este colosal reptil en las aguas del Amazonas. El rinoceronte indio pesa entre 2 y 3 toneladas. Su gruesa piel lo hace parecer como si llevara una armadura medieval. Impresionante. El bisonte americano puede pesar cerca de 1 tonelada. Este imponente herbívoro es un símbolo del espíritu de las praderas norteamericanas.